sönmeyen bir fethi ateşi var. Bu vatan gayrı bizim olsun. Yeni diyarlar tanısın sancağımızda. Duyulsun orada da ezanı Muhammed. Yapacağım tek şey savaşı durdurmak. Gitmek için evvela beni ezip geçmen gerekir Orhan Bey. O vakit seni ezer geçerim. Neden buradasınız? Pusatlarımızı kanınızla sulamak için. Ne olur burada! Yani düştü mü? Atın ağzından çabuk! Daracayı sana sürdürsün Orhan Bey. Karar sizin. Orhan mı, Alaaddin mi? Alaaddin Bey'im en doğrusunu yapmıştır. Biz de üstümüze düşeni yaparız. Bursa düşmeyecek. Ve sen bana yardım edeceksin. Kim ki töreye uya kutlanır. Kim ki töreye kıya sonucuna katlanır.